Ayo kuya nai. Sini ya blog ani le. Cover le. Kusuman tablet bi manci. Oh kusul kusul le. Buah marung habio bo. Warnai thok. Mayo kuya nai. Tiffin chana hanai famani si. Tiffin chana hanai famani bo thaya sabai ka bo. Bazar faimani D4 ni mayo kuyo nai D4 ni mayo kuyo nai bazar faile mani o thik o jaga ke bai thok pai nai oko omdang ar bijang nesare madalai ka tora di tata khudi kesanai tora e bosonto ri पूरी हालत में फंस गई है भाई लोग इसके साथ आके बहुत बुरा हुआ नहीं सही है ना जो इसमें प्रॉब्लम हो Bazar sabai ka oko gebo kuri ko mui falne ro kuri ko sal jini e blog ani le kuri lara pai go pongrai secret ka sini pongrai man bagai bikin mana ne kaya oko dogano cover le kusuman ni tablet bi man si o kusul le sata dia ang bono biman isi bono tiri kayo ta bono sanman isi boy besar baba ya ta maya rong na tiri kayo ta sasane ni ro ta satai ama taula le to det 어분 보다 같이 됩래. 같이. 뭐 같이 해는 게 말이 코시네. 헬랑 캐는 거. 같이 해는 게 말이 뭐 코시니라고. tamam ya. Buah marung habio bo nai thok chongka ekdom sera oklong biu rok nai gadi kai o sakao kai nai tabo kai mane third time phai dong ta ro o jagao third time phaijak kai tini bai third time ta kai biu rok simi naijara simi choro kono kore kai sakao kai negranta ko chinoro bai parking khlaijak kai yang sakao kai nai guys top floor mereka anak क्या ठेला दे जे साकाओ नि सामने सबो सबाइगा कोन करे जे किसा शाहरुख खान वाले स्टाइल मार दो बियो किसा मासा दङ अब नायजानाय सिमिसे
kuno kere jaga ko noro bana nedi kuno kere yang bo nirnal orang mate kaisa tongo kai oba kaisa ta ble jak mama dai na te sanai ko biola ekdom thasang tongo ya o okay toi coconut island ni tei Tukaran kaisa. Ayun ba? Acha ko som hosta ka phale mane ara kono kore ang to oya gai obo borok duijon nugya kongkha ba ro ni jaga thairo abon bagai berai le man taro Oko, biola ekdom sera serang tong pura. Yang ti phaimani chang gai ta kai yang ti thanai olama dei fugrok ekdom sera serang bai tong ho mayo kuyo hanoi tifin chana hanai phaimani si tifin chana hanai phaimani bo thaya sabai ka bo jaga sabai ka negari jagalai ekdom hai no hai nogo bok tongmani slai selerei tongmani slai oro phai gi selai tong hai mano asuk bo kharab ya asuk bo hobaya ta coconut island rogo thangma yangkai oro no phaiei maino fresh klaiei tong hai mano aram se photo shoot choli tonglai tonglai ko tolawo tabuk sini hostel ni hadi rok lai janai dongko kai aro kisa borono photo rok shot klai baiei hadi rok klai hei hostel a thanglai nai kai hai asuk mata kai tam lek klai nani talai tam na sanani kai asuk gobang mangka blog bro upload klai maya tam kai je blog klai jang nai kai je content kaisa no je bazaro phaimani tam khlaimani abo simi no kono boi hai bait bukari tabi bukari berai phunong mane abo klai nani azar ta abon bagi blog rok upload klai maya tang je o content kaisa o content kaisa sengka ba norok bu naiglak kai aram menang jaglak nai aram menang jaglak nai nai klaya tang blog ko je bazar phaikai hingkai sikisa besi bera yangkai je bazar phaika singkai si video khlaijangnai abo khlaijangnai je hostel tongmani bok sajangnai thujangnai porijanai time khangkai porijangnai asang waisa busu thangmaya empano waisa busu phaika hangkai norono phunugu abo bu views phaya jore phaika hangkai 10-15 views asuk blog khayo daily regular blog khlaiei upload khlaima kangkai views thangnai henai hai pano khlaima eta je content kam khlai ko nokol lek oro ni Salah thangkai si jadi Naka bawa jamur thangkai Ore Noel londa, apa kena ro?